Hurian ni Tuhan, nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus, martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurung siyan salhu na roha, ima mangaramoti akati hati do pikiran muna. Talumobi dinalaho manangin hata ni dibata di bagasan tikyo. Akuling mahali Tuhan, nungarade hami tumangin hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Urian ni Tuhan hata ni dibata na sartu hita dia pada partikenon dia nek maisan buku perpesalmen bidualu mamuka maisan sada masuk 1:10 rak mahita majaha umatan ni Tuhan edde sian sidapi ali jahuba si gonggok pami masa sangat do guarmu dilihat portibio di patibul hodo hamulia muro di atas niaka langit. Garisen pamangan niaka dana do aka poso-poso di jadi kodo parangamu. Ala niaka na mangaloho. Asa paujapomu musu do sitahi sudol-sudol. Molo hutai lihon langit mi. Aka jadi-jadian ni jari-jari. Bulan doh bintang akan na pinaulit. Tungahaman niya julmay ubahe pola ditaringoti roham ibana. Jela anak ni julmay ubahen pola debatiho. Humurang apalawati do ibana siya debata di beko. Alai ditali-talioko do muse hamuliaon do hatongamon tu ibana. Di pabakit todo ibana gumomgom akka jadi-jadi ni tangamu. Sudido tahe di patuduk ho tu ibana. Akka biru-biru do lobus sudina rodi binatang. Akka na diharangan. Pidong akka na ditoru ni langit do akka dekke na di laut. Rodi sudi na mangisir di laut. Ali Jehuba si gonggok pami. Masa sangat doguarmu dilihat portibion ido sahana. Huria nenolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Molo taparwahon di zaman sisonarion marluba-luba do jolma mangalului hasangat. Bahkan berbagai cara molo tabereng juk do di bajul mai asa madapot tasana. Alai molo disukut tu hita ganuk marsada-sada. Songo dia do kriteria di jol mana sama na di portigo. Mungkin sepakat do hita padokon akajul mana sangap imajul mana mamora. Akajul mana sangap imajul ma parhepe. Akajul mana sangap imajul ma akaparpangka na tibo. Nampe sa sitong na gudang jul ma sisonaryon dapo na hamorahon dan sedelan dapo na imapangka na mga sahok kepeng nang sedelan lokal nasi. Nagabi suko-suko. Ang usongonido. Tao di jul may pasangapon. Nah, damang din na nanolong di baga sa tuwa Yesus Kristus. Dihata ni debata na pinasa ni parpasal metu kita. Takas do di patupa parpasal men pamujion tu debata. Di patupa ibana ede olopolo tu debata. Di patupa ibana pasangap po debata di bagasang oluna. Bahkan masay heras itu do parpasalmen. Mamereng hinadinggan, hinauli, nasa natinopan ni debata ng adong di portilyo. Ala ni keheranan ima. Sa totong maparpasal may mamuji-muji debata.
Perpesalmen takas do julma nagal ibana dihadir. Ditada ibana hagalionna. Itada ibana hadirionna. Alay tada ibana hagalion do hadirionna. Dan dilulu ibana hasangapot tu dirina. Alay na dilulu ibana. Na dipatu pa ibana. Pasangapot debata di bagasan nguluna. Ido bahen na dilo perpesaman. Alay Jehovah singugupani. Masay sangap do goarmu di portibion jala di patibul hodo hamuliamu di atas langit. Ahadu lapatan ni molo tabuat di bagasan parngulot tas senari. Martudu-tudu mai ya sangapun ni di bata. Dak kulang di langit. Alay do ima di portibion. Hasangapun di bata disalu na hasyang no. Hasangapun ni debata disalu na akan natinok pa ni debata. Jelas sangapun ni debata. Sahat tu hadirion ni ganup jotma. Diboto perpesan memasong dia debata di bagasan parngulun. Takas medo ibana garisen pamangannya kedadana. Doaka poso-poso di jide kudu pada kamu. Namar lapatan secara sederhana nanay dohonon ni perpesalmen tuhita gan marsada-sada sianaka hagale sianaka julma nagalepe bodo dipatupa debata gabi paranganna aka julma nagalepe bodo ima dipatupa debata mangurupi aka julma na asik aka julma nagalepe bodo dipatupa debata manaluhon aka alo ni debata aka sigijang roha dan holang sa debata sa big manang nang sa di maka julma nagugusapi. Siyan hagaliw ni julmay pe. Siya nakadadana. Budo dipatu pa debata. Gabi marsakap debata. Gabi margugu akadagali. Manalun akabuso ni debata. Nah, damang dahin ang nanolong di bagasan Jesus Kristus. Namang yung musenang siya jami taon di bahin matudos-tudos. Songod di hadiro ni Julma do imaka na tinukpan ni debatan asli. Takas ni dokon mo luhutalio lagi mi. Aka jadi mi. Bula do bitang aka na penaulit. Tunga hamanihan Julmai. Ubahen pola ditaringi tu horoham ibana. Jala anak ni Julmai. Ubay pola di batiho. Na marlapatan perpasar meneng madoko. Secara kuantitas sian habal gaon dan adong pardomuan umek-mek do julmai sian langit. Umek-mek do julmai sian bintang. Alehera mai maperpasanme. Kenapa Tuhan engkau melihat manusia itu berharga? Jadi diboto perpesanme. Ya julmai argado dia dupan di debata. Jala julmai pe dilihat debata do rupana tu julmai. Nang pe memek julmai ala umarga do julmai siya natinopan ni debata na asik. Karena apa? Karena hanya kepada manusia Tuhan memberikan kuasa. Karena kepada manusia Tuhan memakotainya. Bahkan di bahasa Batako didokon. Tu bagasan julmai do dilihan hatongamon. Tu bagasan julmai do dilihan hamuliaon. Di bagasan julmai do gabe magonggomis selalu jadi-jadian di debata. Artinya manusia ini berharga di hadapan Tuhan. Karena manusia berharga di hadapan Tuhan, maka manusia itu menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Karena manusia itu segambar dan serupa dengan Allah. Humbar na idok ko ni Sada Musa. Sada Musa sada ayat 20. Tole mata tok pamajol matu miru rupata terus panglahok. Asa dirajai akadek kena di laut. Do pino na martonga-tonga langit. Nah, julmai rupa di debatado. Julmai hataridan di debatado. Alana julmai hataridan di debatado. Berarti julmai pe. Iko pasangap po debata. Iko maungan akalomo ni rohan di debata. Iko gabi hatarida. Batu doon holong ni debata di Portugal. Amangin ang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahado na nang si pipota sa hatan ni debata.
nasa tuhita dia pala partikena ubarto jahan na pinasa na tuhita takasi dokko de batata na sangap dala na timpo na parjolo sa hali marhite-hite jami taon nang dipasahat tuhita nang diajaro tuhita ia selalu nahita jolma atau bahwa setiap manusia itu berharga di hadapan Tuhan. Selalu nahita jolma arga di hadapan di bata. Langsung dia piparngolot tamangina. Jolma na pugus peho, jolma na sona adong siadongamu, jolma na susah, jolma na sona parpangkat. Songo dia pe akka pangalahong di hadapan niak kedongamu. Nang pe di jalo akarehe-rehe ale arga doho dia dopan di debata. Semua manusia itu berharga di hadapan Tuhan. Jadi sutung adong di tamanginang nagamadukot amang jun manapugus dohami. Dang dabuk bilang kami di tonga-tonga ni humalang nami. Dang dabuk bilang kami di tonga-tonga ni gereja. Dang dabuk bilang kami di tonga-tonga ni rumah tangga nami, keluarga nami. Ala na jumana pugus saya. Nah, neng dohono ni debata itu kita. Seperti apapun kehidupan, pahamilah bahwa engkau ini berharga di hadapan Tuhan. Sarupa do sangat nijol mana pugus do namora de dopan di debata. Dan mari bersalut ne de dopan di debata. Holang sauti do iba. Bohado hita jol mana pugus mana nama mora. Patu do lomo ni rohani debata. Pogos peho haci be sidang orangmu susah peho dibagasan akap parngolongmu alai anggo boy di pasangapo di bata di bagasan ngolum sigano pari argado de dopan di bata narumiko na diigil di bata sen bagasan ngolutta tapakke ngoluton la pasangapo di bata disalut na akaulotta tapakke ngoluton la patu dua dalan di bata di bagasan akagolutta tuaha morau, tuaha gabion, anggotang tapak kesaluh ne pasangap pun di bata. Parpesan ne takas tu dia jarot tu hitagat bersada-sada. Tuk isi mau ale Tuhan dia dopamu. Ido suku-suku di parpesan ne. Ale di boto ibana do. Mari bersauti do hita dia dopan di bata. Mari bersauti do hita marumak pun di bata. Alan arga hidu hita di bata. Alan arga do hita di bata ditubus cita mari hita Yesus Kristus. Dipilih di bata diri na homo kopita. Disiau diri na dihau pedorsila. Itu semua menunjukkan bahwa kita ini berharga di hadapan Tuhan. Maka karena kita semuanya sama dan berharga di hadapan Tuhan, jangan kita saling merendahkan. Jangan kita saling menyombongkan. Jangan kita saling menjatuhkan. Tetapi kita harus saling menguatkan, saling menopang satu sama lain. Kita sadari bahwa kita berharga di hadapan Tuhan. Na paduah na manginang nenolonga di baga sa tuata Yesus Kristus marhite-hite jamiton nang diajaro tu hita ganuk marsada-sada ala na argado hita dedopan di bata berarti salu na jolma na iko pasangapo di bata na tibul di baga sa nakanguluna buhado akaulat tamang yang sonari o manarumiko. Mari kita tanya pribadi kita, apakah pekerjaan kita kaulat tai nunga ulaon na dihalomohon de bata mana ulaon na kapatuduhon aju di pardagi ngo sabing dope gudang do jol mana pogos pangalahon na pe pogos gudang do jol mana mora pangalahon na mora aya ado muse do jol ma pogos ibana mora pangalahon na ado muse do jol ma mora iban ale pogos pangalahon. Alai anggo julma na pasangap po di bata di bagasan parangulon na. Mora mapangalahona hubar tulo mo ni rohani di bata. Buhadon julma na mora pangalahona. Mura mangurupi. Julma na mora pangalahona. Monotumpe direhe-rehe julma ibana. Alai bu ibana mamapon julma. Julma na mora pangalahon na dedopan ni dibata mulutung peasit akka parnolon na alang madili ibana julma na mora pangalahon na dedopan ni dibata mulutung pe
dihasugun akka humaliang na iban alajul mapartigor dan gabi sumurut iban sa haliwan. Alaningot tamu na mamangina di minggu Trinitatis dia pala partikenon ima debata si tulusada nang diajar tuita ganuk marsada-sada holang debatado na iko pasangapo di bagasan moluo. Unang luluy hamuna sangat di bagasan moluo. Unang luluy hamuna manang dihalal kamu sa luhut na kahamuramuna nanang patudo na sangapo di hadiramuna. Alay patarido kamu nama naung dipasang di batahamuna. Sadarilah karena kita ini sudah dimuliakan oleh Tuhan, maka kita juga harus mempermuliakan Tuhan di dalam kehidupan. Sadarilah karena kita ini adalah berharga di hadapan Tuhan, maka jadikan dirimu juga menjadi orang-orang berharga. Tidak ada satu orang di dunia yang pantas untuk direndahkan selain daripada diri sendiri. Nah, kita memang ini kosong itu. Anak argado de dopan di batahi. Targaho aka ulau ni di bata di bagasan mulutta sigaro pari pasanga ma di bata sian salu naka mulut. Amin. Martanya kita muliate Tuhan pasak rohanami Tuhan gidenggan di basam di asini rohan naung toton di lehom tu bagasan mulut nami nunga tarulihan berhite-hite hatamale Tuhan takas do dia jari ho Tuhan argado hamile dupakmu alani arganami gabi tumirupam dohame dijadi hoko. Ajari matutu hami mangulahon lomoni roham hataridan hamido gabi parhitiammu nalau mangaradoti salu natinopam na di portibio. Ajari hami mangargauti kinami. Ajari hami mangulahon akka ulalomoni roham di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami itu dopamu. Amin. Shalom. Horas Tuhan memasuk-masuk kita.